boni otóba duniyair decót duniyait tákoiya manúic boni otóba ze honó ekkán decóttiya boni, fañssán jinis beci dorkari. Foila fañssán jinis iín óiye de, uggúa global citizen ottún foilar step óiye de adaptable bona foribó. Hár uggúa global citizen ottún ki bona foribó de? Adaptable. English lofzó de onora buzín no faro. Thaime, wokto mutabek bodolaure gorí zana foribó. Wokto mutabek kiyóre gorí zana foribó? Bodolau zennán asé, ennánore gorí zana foribó. Dui nombor mazé óiye de, raham wala bona foribó. Ekzonottún arekzon loiyóre ki bona foribó? Raham wala bona foribó. Tóile foila sátor mazé óiye de, thaim mutabek, wokto mutabek, zomana mutabek bodolau gorá zana foribó. Arekkán óiye de, ekzon arekzonor uore rahamot wala bona foribó. Tin nombor mazé hoódde, hóde mili zuliyóre ham gorá foribó, coordination táa foribó. Tóile añí ar fissá ki no zaiyum, aró duiyán asé, iín no zaiyum, iín loiyóre túra gorí hotá hoiyóre céc gorí dim de tinnán. Tóile añára foila sátor mazé foila coroto zehón ekkán decóttiya bonon, duniyat tákoiya manúic bonon, hoddór dóite gile fañssánottún añí aziya onoráre diya tinnán hoi, tinnán iínor kissú giya gorí dim. Foila sátor mazé lofzó zennúa estemal goijjí, adaptable. Zennúa zomana mutabek, hálot mutabek bodolaure gorí zana. Gorí zanibó hone ze, ebar aiyé. Añára agor agor zomanar mazé zeté fúnnilam, añára nize, añára zetará niki añárar bafdada ókkol asé eçé, tará nize baziyó dekít fare. Zetará fari koum ókkol añárar decór mazé lamito, Murung, Sammuá, Kui, ín lamito de no ne ze. Añára uddúa dekkí. Onorá hotá ki hoiyum, añára uddúa dekkí. Biddíri fatare cíyai cíyaiyóre ki goijjé? Nizor fucák banaiyé. Ehón honó uggúa fari koum deikkó no onorá endilla añárar decór zennán atarafor dec, añára zennán táki aiccí. Ze honó uggúa Murunge biddíri fata findé de ehón deikkó no ze? Nai. Keén goijjé de? Bodoillé de. Zendilla ehón añára recent or mazé Bormattún aiccé diya, zulúm háiyaré, manúic unnínore zulúm kibáfe goijjé. Onorá bekkúne zanon hoóde drone estemal goijjé. Ki goijjé de bóle ze? Drone, drone mani óiye de gura gura helicopter. Batacor uore solai fare de. Cóñço cóñço uzon loiyaré. Bec uzon no. Tóile ei jinis ín. Zehón onottún bicí urgency dorhar ó, urgent honó kissú dorkar ó, onore hoek minitor bútor onor ham yían sófol ó fán, onor ham yían success ói zagói fán gorí di fare. Zeén niki ek zagattún tiyai arek zagar mazé 1000, 2000 manúic mari félaibolla bóliyore ei drone ennanore zoriya banai boum ókkol cíi goijjé. Nize zodi mukabala gorí dóite gile muúntu daraibó folla, muúntu tíyaibó folla, en koiyaré sahara kiyór loiye? Drone or loiye. Drone or zehón loiye, íbaye drone ennanor zoriya one 5 mail, 10 mail thai goríyaré duróttu toi hamla gorí faror. Take wafes ze tará dito sar, tará di no fare. Inni, e dóronor inni noye de zomana mutabek bodola. E jinis ín bodolibolla bóliyaré ze tará drone banai zane, tóile endilla aziya zodi añára Ruáingga zatittú no, ze Moge drone estemal goijjé héndilla powerful añárattún zodi arms ókkol táito, tools ókkol táito, malamala ókkol tákito, añárar nizor koum ókkole banai zainto bóli, añára wafes juab di no faittám taráre. Te zeéngorí 5 mail duróttu maijjé, muiyó tará 5 mail duróttu muiyó di farom en koiyóre di no faitto né. Aziya añára e bodola íba cíkibar, e bodola ennan goríbar añára ufozotto ekzon aiyó óiye de añára sóge no dekí. Kiyólla añárattú estemal no tákile, har ekkán jinis goijjé en koite forman ekkán táa foribó to. Añárattún aziya aññí uggúa elómdar, aññí uggúa endilla, aññí uggúa ham goróiya, otóba aññí aziya uggúa bazu silai, bazu silai de bazu wá táa no foribó né ze? Foribó né forman? Aijja añárattún endilla manúic asé en hoiyére zodi hoité añára nái hoi fari kiyólla e dóronor activity añárattún honó dóronor faa no za. Tar mane añára adaptable no óile añára global citizenship dawa gorón uddúa ki ói zagói? Fariyum né ze? Ze jinis foila corotor mazé lagaiyé de hoó de uggúa decítattún adaptable bana foribó. Tuáñttún duniyai hálot mutabek, cómo mutabek onottún bodoli zana foribó. Tóile añára faijjí né ze, te aññí bodoli no zani de óile foila corot manilam né? Islam dormo zetará kobul goijjé, Islam dormo añára musolman en hoité agottún kolima corif fora foribó né né? Dilottún yakin gora fore. Tóile e jinis san, foila corot zennán asé, aññí Islamoré kobul goillám en hoiyére, aññí kolima no fori, kolimar uore biccác no gorí en hoddé añáre Islam dormo manoiya hobo né? Hobo né ze? Foila añára zehón decítta hoi dawa gorí, añára duniyatta hoiya hoi zehón dawa gorí, añárattún foila sátot mazé adaptable ówa foribó. Tóile cómo mutabek añárattú bodoli zana foribó. Hálotore bodola foribó. Tóile añára e dóronor bodoli no zanir de, aijja no farir de, tóile añára dawa gorí faijjum né? Tó dawa gorí no farir de óite gile añára aijja hoi, añára aijja, añára yó uggúa decítta, añára Bormar decítta, añára uggúa duniyatta hoiya hoidde hotá yián bul no óibo ze? Te añárattú keén gora foribó ze? Bokkunottún ennanor uore mehénot gora no foribó, halotor uore cómo mutabek duniyaire, duniyar bodolare bodolibálla bóliyare añárattún zani fán, fari fán, oinno koume zeéngorí farer, oinno dece zeéngorí farer, oinno zate zeéngorí farer, tarár lebelor fuainna ói fari fán, añárattún zanonnán foila corot, añárattún zanaiye zana foribó, zetodin tuáñra citizen dawa goró. Tuñí Bormar citizen óile Bormar mazé halot zendilla soler, Borma ya zendilla, Borma koum zendilla level loi soler, Rakhain prenot asé de Rakhain ókkol, Mog ókkole ze levelor uore soler, onottún e levelor age bana foribó. Noóile one citizen dawa gorí honó faida no óibo. Aijja añára zendilla niki ARS special member hoi aiyí de añára ya, añárattún honó faida hásil noóile, añárar honó ekkán activity no tákile, añára ennanor uore honó faida dahái no faille, aññí ARS special dawa gorónor honó laik óiyo no. Hotá buijjó né ze? Dui nombor, aññí dui nomboror hotá hoi, tóile rahám hon. Ekzonor uore arekzonottún rahám dili tákon. Ei ze añára tó dekí tó, onora dekón de no, 24 gonta onora aiyón, eçé aiyé de alhamdulillah manúic. Erón 50 zon onik óibo. Yar uottún honódin no bare. Bara nai yar uottún. Ei thuta futa 50 zon aiyé de. Dóla dari, beha sul, matá beha, gal beha, añára hozon ze tará aiyá, tará ze hone kessú ekka mumikka hañi baraito gile, ar zone bañc ekkán tolottú golai dibo garaire. Hol di hára háiyore foribolla. Óine ze onora dekódde no na, daktor sáfe hoóde bout bicí mehénnot gorér hoóde. Daktor sáfor muúntu ar 10 zon no tíya, 10 zon tíya de unnun kúra golai dibolla. Duni théngor mazé. Daktore habos ekkán tuille, daktoror femililla tuille de no ze hono. Daktore habosor mazé tuille de, añára tá bout bar tulai homot, 1000 habos leká bái añára tá. Eçe fottí baror mazé more hoóde Rocón Sur Ruáingalla lekís. Hoóde daktorolla no lekís, daktor Zubairolla no. Hoóde Ruáingalla lekís. Hoóde habos lekíbi de endanor mazé, hoóde daktor Zubaire lekíye no hoós. Hoóde ARSPH e lekíye hoós. Duniyaire e dóronor habos ókkol der. Onorálla bóliyare, zeénnin niki ARSPH ottu habos ókkol tuler, onorálla hár ekkán muckilator mazé muúntu zaiyóre tíaito sar. Tíai faruk ar no faruk, komos kom to tíai bolla óile táker. Muúntu